This Western world is pushing us to become. A ten zachodni świat zmusza nas do tego, czy popycha nas w tą stronę, abyśmy się interesowali tylko i wyłącznie artą i kamą, czyli rozwojem ekonomicznym i przyjemnością. I my jesteśmy częścią tak naprawdę bardziej wschodniego świata. Poland is in the eastern side. Polska jest bardziej na wschodzie. You have always been very religious. Ten kraj zawsze był bardzo uduchowiony, religijny. It has been part of this country. I który był częścią tej wizji takiego świata wschodniego. Austere. Polska zawsze była też krajem, w którym trzeba było praktykować dużo wyrzeczeń. They live with little. Ludzie tutaj żyli tak naprawdę z małą liczbą. Not materialism. Nie byli materialistami. A lot of brotherhood. Było dużo też braterstwa między nami. A lot of union. Wiele wspólnot. Obviously has been chapters in history. Oczywiście, że to były różnego rodzaju okresy w naszej Polsce, które przyniosły wiele cierpienia. But still is a country who is basically spiritual. Ale wciąż jest to kraj, który jest takim duchem, nazwijmy to ścieżki duchowe. Incline. Jest jakby bardziej przyciągany do tego, aby zadowolić swoją sferę duchową, a nie materialną. This modern world is pushing us to only consume. Ale ten materialny świat, czy ten nowoczesny świat, w którym teraz się znajdujemy, popycha nas tylko i wyłącznie w tą stronę, abyśmy produkowali i konsumowali. Zapomnijmy o naszych obowiązkach, o naszej darmie. Zapomnijmy o obowiązkach, które mamy względem naszych rodziców, naszych braci, naszych sióstr, naszego kraju. Myślmy tylko o sobie. Thinking your own enjoyment. Myślcie tylko o swojej własnej przyjemności. So like this we break society, we break community, we break the family, and we go to our own apartment. I w taki sposób ludzie żyją tak naprawdę, rozrywając wszelkiego rodzaju więzi społeczne, więzi grupowe, rozrywając więzi z własnym krajem. I każdy z nas potem po zerwaniu tych wszystkich więzi może wrócić do swojego własnego apartamentu. Apart, czyli w oderwaniu. Apartment is going away. Odchodzą do jakiegoś miejsca do mental, mind. Słowa mental, czyli umysł. Odchodzą od swojego umysłu. So we become separated from everybody. Staramy się odseparować od wszystkich dookoła nas. Two people in one little space. Zaledwie dwójka małych ludzi ma bardzo małej przestrzeni. Working hard to maintain this little space. Pracująca bardzo ciężko, aby zapewnić utrzymanie tego małego areału. In India and long before, people live in families. W Indiach i w innych krajach dawno temu ludzie żyli w wielkich rodzinach. Elder brother married. That's the room for the elder brother with his wife. Najstarszy brat się ożenił. No w takim razie w tym pokoju będzie on mieszkał teraz ze swoją żoną. And the family grows. I w taki sposób rodzina rosła. You have one kitchen. Mieli jedną kuchnię. Now the mother has the help of the daughter-in-law. They cook for everybody. I matka od tej pory miała już pomoc. One fire. Hey. Miała pomoc córki i dzięki temu mogły gotować wspólnie posiłki. One fire can cook for so many. Za pomocą jednego ognia można ugotować tak dużo potraw dla wielu ludzi. Now we have full kitchens, we use only microwave because no time. I teraz ludzie mają w pełni wyposażoną kuchnię, ale używają mikrofalówki, ponieważ nie mają czasu na gotowanie. No, so you have to eat alone most of the time because the wife is having a job. I tak naprawdę przez większość czasu większość z nas musi jeść samemu, ponieważ żona też ma pracę. So what is the use of this modern life? Więc jaki jest tak naprawdę cel, czy jakie większe znaczenie ma to nowoczesne życie? This makes sense? Czy ma to dla was sens? But they're pushing us in that direction. Ale oni nas wszyscy popychają w tym kierunku. Because the more they separate the people, more people consuming. Ponieważ im bardziej ludzie zostaną odseparowani od siebie, nie będą łączyć się w różnego rodzaju grupy i więzi, tym więcej oni będą mieli więcej indywidualnych osób do konsumowania. More kitchens, more cars, more... Więcej kuchni, więcej samochodów. So, good for Carlos. I dobrze dla Carlosa. Carlosa.